Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде «Паба, хайдағ илбек кӱс мында» аттығ фестиваль пӱӱл ӱзінҷі хати иртірілді. Аны иртірчелер Россияның іҷелері халыхтар чӧрімінің Хакасиядағы пӧлии. Фестивальда араластылар город-аймахтарда таллағ иртібіскен иң артых 26 паба. Оларны мында тӧрт аймах кӧрімҷе таныхтадылар. Кӧзідімге алза, сӧбіреде чахсы ӱгредіг пирчеткен, ӧкіс палаларны ӧскірчеткен, чалғыс пабаларға аарластығ пічіктер паза сыйыхтар читірілгеннер. Араласчыларның пірсі Таштып чирінең килген кӧп палалығ паба. Мині мында таныхтааннар номинацияда кӧп палалығ семья. Я, минің ӱс улуғыс, пір хызыҷах. Аннаңар пеер пу нимеге, фестивальға килер алнында районда соцзащитаның тоғынҷылары киліп чоохтааннар: «Аралас кӧр. Мындағ номинацияда синің палаларың кӧп, син позың хмырынчазың, анда-мында тоғынчазың, позың депутат полчазың», аннаңар пас пиргеннер меге, хайдағ нимелер идерге кирек. Фестиваль араласчылары сӧбірелерінеңер чапсых кӧзідіг тимнеп килтірлер. Оларның ибдегі тархын кибірлерін мындағы сумнар, хоостар, холдаң иткен тоғыстар пастыра піліп аларға чарир. Ідӧк паба сӧбіре пазы полчатханы іле пілдірче. Ағбандағы Чебодаевтар мында алынҷа таныхталдылар. Мин тоғынчам тимір чолда помощник машиниста. И ікі пала, оолғым Тимир и хызыҷағым Маргарита. Ол ипчім минің Наталья. Орта сағыстар, піди ипчілердің, мамаларның кӱннері матап полча, подароктар матап сыйлалча, а ирлерді піс хайди-да ундутчабыс, а мында иртірілче хандыра мағат, оларды кӧдірчебіс, махтапчабыс, кирек мындағ мероприятиелер иртірерге. Пабалар фестивалі пӱӱл ідӧк пӧзік синде иртіп парды. Мында иреннер ідӧк постарының устарын мастер-класстарда кӧзіт пиргеннер. Пу чапсых иир республиканың аймах пулуңнарынаң чыылысхан иң чахсы пабаларны кӧзідім идіп піріктірген.